Avuxeni hinkwenu, i Remnant Mnisi wa la Jehova Shammah Tloteng ponisiwile. So ka ha ri June, n'hweti ya vantshwa, lexi mehe ni nga xi dyondza sesi hi tswariwa ku June 16, ku nga Youth Day, i nkarhi lowu ku nga na evantshwa lava va nga sacrifice evutomi bya vona ku lava nga ta landzela va kota ku dyondza kahle, va ti kota ku ti chuzela ti-subject ni ti-career leti va lavaka tona. So me lexi nga xi dyondzi ku hehe hi nga landzela endzhaku ka swona, hi fanekele dyondzo leyi yi tekela enhlokweni, hi dyondza ti-subject leti ti nga ta hi pfuna, hi ku lavaya a va dyondzi swilo leswi a va nga swi lavi hikuva a vo fositeliwa, but sweswi ha swi kota ku ti chuzela xin'wana xin'wana, ende swi laha hi chuza leswi ni generation leyin'wana leyi taka na yoho yi nga ta chuza swa right. Inkomu. With the presence of the army and the police. Hi everyone. My name is Nombuyiselo Nkalanga. I'll be talking about June 16. On June 16, 1973, the uprising that began in Soweto spread countrywide. This led to the changes in socio-political landscapes of South Africa. The root cause of the uprising, it was the policies in the apartheid government that was ruling back then in 1976. And this led to the introduction of the Bantu Education Act in 1953. And others slipped in the showers and Na pfuxela hi vito ra matimba ra Yesu, amen. Again, we were Vito told i others tried to escape by jumping from the by top Jehovah floor Shammah of the Bible education Church room. ka Malamulele Kimberley. Ku twisisa ka mehe hi June 16 i siku leri vantshwa lava va nga yima va lwela e dyondzo ya vona, eku veni a va lava ku dyondza hi ndlela leyi vajahlampfi va nga yi tisa, mara vo va lwe leswaku veni va lava ku dyondza hi ndlela leyi va lavaka hi yona, hayi ku veni va dyondza hi Afrikaans tidyondzo hinkwato. Se vantshwa va yimile hi 1976 va lwela edyondzo ya vona, va lwela swa ku veni swi ve tani hi ndlela yeleyo. Se siku leri hi leri faneke hi va onara, hi va khensa ku veni va hi yimelile generation ya sweswi, ku veni na hehe hi nghena hi ya fika eka education leyi hi nga le ka yoho ya mhaka ya kahle. Na mpfuxela, vito ra mehe Minolwazi wa ka Zitha Nkereka eJehova Shammah. Ni lava ku vulavula hi 16 June. 16 June yi humelele hi 1976 eSoweto, lani a ku ri ni vantshwa vo karhi lava a va zavalaza, va zavalazela emalunghelo ya hina eka swa tidyondzo. Ku zavalazeni ka voho lani swi nga hetelela swi ve leswi nga humelela ku ve ni hina vantshwa va minkarhi ya sweswi hi ve hi ri ni malunghelo ya ku ve ni hi ta dyondza edyondzo leyi hina hi lavaka yoho, a ya ha fositeliwi eku ve ni hi dyondza kumbe hi vulavula eririmi leri hi kalaka hi nga ri twisiseki. So siku leri i siku ra nkoka ngopfu eka hina vantshwa ku ve ni hi ri celebrate, hi ku hi kota ku endla xilo xin'wana xin'wana lexi hi lavaka xoho hikokwalaho ka vantshwa va khale. Others came back Minjhani? and others never Loyi a came back. vulavulaka lani i Katekani wa ka Nkuna, ni kereka Jehovah Shammah Bible Church. So lani laha ku vulavula hi June 16, hinkwerhu ya swi tiva ku ri hi June 16 is a celebration of youth power and unity, lani vantshwa khaleni ka khaleni va nga safara kumbe ku dlayiwa na ku fa hikuva va lwela ntshunxeko, kumbe ku veni hi va hi dyondza leswi hi lavaka swona, of which now ya swi kota ku dyondza xin'wana na xin'wana lexi hi lavaka xona. Hi ku ya hi me ni nga ku i nhluvuko kumbe i ntshunxeko, cause sweswinyana eka minkarhi ya sweswinyana u endla leswi u lavaka ku endla xoho, vhele khale a wu nga ta endla leswi sweswi swi endlekaka sweswi. So we have to celebrate it, cause swa nkoka ngopfu ka hina na generation leyi nga ta va yi ri ku teni. Hey everyone, I'm Katero Sebulu, a young person from Jehovah Shammah Bible Church at Elke. I'll be talking about 16 June, which is the Youth Day. Many youth lost their life on this day fighting for freedom. Now we are able to choose any career or subject we want. Avuxeni, vito ra mina i Nkhenso, xivongo Vangamela. Na ku vulavula hi siku ra vantshwa. 16 June i siku leri vantshwa va nga luze vutomi bya voho hi ku lwela leswaku eswikolweni ku nga dyondziwi Afrikaans. Apartheid government hi yoho yi nga endla leswaku ku dyondziwa eAfrikaans ku sukisela ka grade 7. Namuntlha hi tshunxekile leswaku hi nga dyondzi ti-subject tin'wana tin'wana leti hi lavaka tona. Greetings to all of you. My name is Salem Sibulu. I'm here today. I want to talk about June 16, 1976. June 16 is a day where youth in 1976 were tired of learning in Afrikaans and they wanted freedom to learn in the language that they know and understand. Greetings everyone. June 16. Beside the system of apartheid, how can we forget people like Tsietsi? How can we forget people like Hector Peterson? How can we forget people like Mkhulu Samzima? These are the first people that comes to my mind when we celebrate this day.